Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. 4 tane tespih tanıtacağım. Bakalım bunları beğenecek misiniz? Şöyle neyle başlayalım? E11 malzememizle başlayalım. E11 malzememizden yaptığımız tespihi hemen sizinle paylaşalım arkadaşlar. Şöyle kısa tok imame yaptık. Kalın delik çalıştık. Tabi düz ağızlı yumurta bunu arkadaşlar. Düz ağızlı yumurta. Ölçüler çok güzel. Tesbih can gibi duruyor. Çok güzel. Gerçekten cana can katacak şekilde. Şıkır şıkır bir duruşu var. Malzemenin sertliği çok iyiymiş arkadaşlar. Evet. Hissiyat çok iyi. Çok iyi. Şimdi bu tespihimizin tane ölçülerine bakalım. 9'a 14. 9'a 14 E1 malzemeden yapılma. Düz ağızlı yumurta, iri bir tesbih, uzun bir tesbih arkadaşlar şöyle. Buradan tekrar hatırlatma yapalım arkadaşlar. Sipariş vermek istiyorsanız, ürün almak istiyorsanız lütfen WhatsApp numaramıza yazın. Bütün video açıklamalarımıza WhatsApp numaramız var. Oradan bakıp sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü hala görüyorum YouTube'dan vesaire fiyat soranlar oluyor arkadaşlar. Lütfen WhatsApp'ımıza yazın. Oradan size dönüş yapalım. Yazarken de mesela videodaki ürünün ölçüsüyle malzeme koduyla sorarsanız çok daha iyi olur. Böyle patinler de barındırıyor malzeme üstünde. Bakın. Malzemenin kendi patinlerini de bulunduruyor. Çok güzel bir duruşu var. Çok sevdim ben bunu. Harika. Vallahi çok güzelmiş. Sahibine hayırlı olsun. Çok beğendim. Evet. Sahibine hayırlı olsun. Şöyle kadraja sığdırmaya çalışıyorum. Büyük bir tespih olduğu için. Ondan sonra bir tane Y12'miz var. Arpa kesim. Biraz ince delik. Çok kalın da değil. 1 milim kadar bir deliği var. Sahibi öyle istedi arkadaşlar. Kısa tok imame çalıştık tabi. Duraksız çalışmışız. Hatta durak yok. Göremiyorum. Evet. Tespihimizde durak yok. Duraksız çalışmışız. Öyle istemiş. Bu tespihleri güzel bir çekimi var. Parmak rahat araya girdiği için çok böyle rahat çekersiniz. Ama bu tespihten böyle çıtır çıtır yüksek dozda ses almanız biraz zor. Fakat malzemenin sertliği çok önemli bu noktada. Bakalit olduğu için. Malzeme de biraz hızlı bir şekilde sertleşeceği için bir şeyler duyarsınız. Diğer tespihlerden çok üstün, açık söyleyeyim. Ama bunlara göre biraz sesi az çıkıyor. Tabii abimiz bu kesimi sevdiği için bu kesimden yaptık. Herkesin sevgisine, beğenisine saygımız var arkadaşlar. Ama bize sorarsanız arkadaşlar şöyle düz ağızlara, fıçılara falan geçelim yani. Geçelim evet. Hem malzemeniz ziyan olmuyor. Düşün. Bu tespih 8'e 12 ölçülerinde. Yine şimdi size 8'e 11 ölçüsünde bir tespih göstereceğim. Bundan sonra bununla kıyaslayalım. Bundan ne kadar büyük gözüküyor. Çünkü buraların hepsini mesela malzemenin yontuyoruz, alıyoruz. Malzemeyi azaltmış oluyoruz. Azizallah, bu arada ezan okunuyor. Şu delik uçları bakın ince olduğu için birbirine çarpma alanı neredeyse yok ama tespihten yine de ses geliyor bakın. Hani öyle abartıp da çekmiyorum. Daha çok yeni Y12 malzeme, 8'e 12 arpa kesim. Şöyle görseli alayım. Sahibine hayırlı olsun. Çok güzel. Kıyaslayacağım tespihi. Şimdi bir tanıtayım. Ondan sonra beraber kıyaslayalım. Şimdi bu tespihimiz E3 malzemeden yapılma. 8'e 11
fıçı kesim bir tespih. Bu tespihim sahipsiz şu anda. Şu anda sahipsiz. Eğer beğendiyseniz bunu video açıklamamda WhatsApp numaramız var. Oraya yazın. Şu kodlu, şu ölçüdeki ürünü istiyorum diye lütfen WhatsApp'a yazın. YouTube yorumlarına yazmayın lütfen. Şimdi bu tespihimizi bir inceleyelim. Kırık imame, fıçı kesim. Yine ölçülerine de bakalım. 8'e 11. Şimdi malzemeyi çekeceğim ama malzemenin çıtırlığını da görün. Çok güzelleşmiş. Harika. Sertliği çok iyi arkadaşlar. Yani beğenmemek mümkün değil. Beğenmemek mümkün değil. Pamuk şekeri ya. O zaman bunu da şöyle söyleyebiliriz. Şimdiden sahibine hayırlı olsun. Sonradan diyememiş olsak diye söylüyorum. Sahibine şimdiden hayırlı olsun diyelim. Şimdi bu ikisini kıyaslayacaktık. İkisini hemen kıyaslayalım. Şimdi esasen bu daha büyük bir tespih. Şu 8'e 12, bu 8'e 11 daha büyük bir tespih. Aradaki görsel farkına bakın arkadaşlar. Hangisi daha büyük? Ya. Çünkü bu malzeme bakın şu açıların hepsi indiği için malzemeyi bayağı küçültüyor. Malzemenin tamamı burada kalsın ya. Burada kalsın. Evet, bunlar eskidiğinde bakın şöyle bir avantaj da var. Bunlar eskidiği zaman üstlerinde tıraşlama yaptığınızda ya da farklı bir forma sokmak istediğinizde size daha çok kolaylık sağlayacaktır. Çünkü bunu mesela arpa yapabilirsiniz, yumurta yapabilirsiniz, farklı birçok ölçüye çevirebilirsiniz ama arpayı sadece ağzını kesebilirsiniz. Eski usul kesmeye benzetebilirsiniz. O da tespih bayağı küçülür yani. Geleceği de düşünmek lazım arkadaşlar ya. Geleceği de düşünmek lazım. Şimdi bu malzemelerin eskidiğini düşünsenize. Eskimiş malzeme. Hani ben oynadım bir tanesiyle. Şimdi göstereyim size. Konu açıldı madem. Bakın. Burada şey de olsa göstersem keşke, orijinal rengi de. Bakın arkadaşlar, bu malzeme benim küsen demişim, çirkin ördek yavrusuyla aynı tonda bir malzeme. Şimdi ben bunu tıraşladım. Bakın alt rengi böyle turkuaz. Alt rengi turkuaz. Ben tıraşladım. Bakın şeyleri üstünde bıraktım. Çünkü bu zımpara da yapılmış bir tespihti. Ben bıçakta tıraşladım. Tıraşlayınca malzeme daha düzgün hale gelince üstünde de bu izler kaldı. İzler kalınca bakın eski renginden şeyler barındırıyor, çizgiler barındırıyor. Ne kadar güzel, ne kadar orijinal duruyor. Öyle değil mi? Harika ya. Harika. Şimdi düşünün, bu malzeme böyle kıpkırmızı oldu. Bakın şundan daha kırmızı bir ton oluyor. Aslında kırmızı ama renginden dolayı kahve gösteriyor. Yani renklerin karışmasını düşünün. Yansıması öyle oluyor. Şimdi bu malzeme siz aldınız, yıllar sonra dediniz ya şunu bir tıraşlayayım, bakayım alt rengini bir göreyim, şöyle bir yeni bir keyif yapayım dediğinizde arkadaşlar harika bir şey çıkacak ortaya. Yani. Evet, güzel ya. Bakın ben oynadım bununla. Oynadım bununla, çok güzel. Hatta bulsam ben de bunun bayağı çirkin ördek yavrusunu da göstereyim size. Ya bunları eve götürmek istemiyorum. Götürmek istediğimde size bir konu açıldığında gösteremeyeceğim diye burada bırakıyorum. Evet, iri tespihimiz bırakmadı. Ayda kocaman tespihin püskülüne takıldı. Evet, bakın aynı renk, aynı renk, aynı renk, aynı renk. Güzelliğe bak ya.
Bunlar ayrı bir video yapacağım arkadaşlar. Bakın görün, ayrı bir video yapacağım şunlara. Harikasınız ya. Siz nesiniz böyle ya? Arkadaşlar işte benim eskimiş tespihlerim var. Ben üstünde oynayabiliyorum. Ama siz eskitmeniz gerekiyor. Dur bakalım, sizin daha zamana ihtiyacınız var. Ya ben bunlardan tespih yaparken millet yanaşmıyordu. Bakmıyordu bile yüzüne. Yani olur mu ya böyle şey diye. Oluyormuş işte arkadaşlar ya. Olmuş işte. Kaliteden kaçmayın arkadaşlar. Kaliteden kaçmayın. Siz kovalayın kaliteyi. Evet. Harika. Kenarda dursun bu hazinelerim. Gerçekten güzel. Şimdi sırasıyla bırakalım. Sahiplerine hayırlı olsun. Bunu da alacak kardeşime hayırlı olsun. Şimdi son parçamız kukamız. Kukamızın ölçüsüne bakalım hemen. Detaylara geçelim. 9'a 12. 9'a 12 ölçülerinde fıçı kesim bir kukamız var. Kısa tok imame. Yine böyle kalın delik. Duraklar 5'te. Kukanın çekim lezzetine bakıyalım diyecektim. Bakılır mı ya el işçiliğinin çekim lezzetine? El işçiliği olmasa bakarsınız yani. Ama el işçiliğinin çekim lezzeti gerçekten seviyesi çok yüksek. Çok yüksek. İşte insanın gerçekten ben tesbih çekiyorum dedirten sesler bunlar. Bakın, dedirten hissiyat ve dedirten lezzetler bunlar. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar, yani bir bakalit almaya gücünüz yoksa bir kukanız, bir narçılınız olsun arkadaşlar. Ama el işçiliği olsun. Yani zaten parayı el işçiliğine veriyorsunuz. Güzel bir tesbihiniz olsun. O zaman tesbihten lezzet alırsınız. El işçiliği olmayan bir tesbihten bu lezzeti almanız neredeyse imkansız arkadaşlar. El işçiliği çok önemli arkadaşlar. Çok önemli. Parayı veriyorsunuz ama değiyor. Bugün şöyle bir durum yaşadım. Ben hemen onu sizinle paylaşmak istiyorum. Duruma örnek olabilecek bir şey. Arkadaşlar sileceğimin böyle hani silen kısmı şöyle kayış şeklinde ayrıldı. Yağmur yağar bir şey olur diye ben hemen onu söktüm. Sabah şeye gittim. Malzemeciye gittim. Bir tane alayım dedim. Abim bana sordu, kaliteli mi olsun, kalitesiz mi olsun? Eskiden çift değiştiriyorduk. Yani bir tanesi bozunca ikisini birden değiştiriyorduk. 35 lira falan da hatırlıyorum. Meğersem bizim aldıklarımız böyle kaliteli bir mal değilmiş arkadaşlar. Sürekli değiştiriyorum. Sürekli bu her sene neredeyse bozuluyor. Bir de düzgün silmiyor gerçekten. Sonra adam, şimdi siz insanlara sunacaksınız bir şey ya. Diyeceksiniz böyle ürünler var. İster misiniz diyeceksiniz. Adam bana, aynı adam dedi ki abi bunun kalitelisi var, ucuzu var. Kalitelisini ister misin dedim. Şimdiye kadar niye söylemedin böyle bir şey dedim. Ben yıllardır senden alıyorum. Başka yerden alamıyorum. Evime de yakın diye. Hiçbir şey demedin şimdiye kadar, kalite farkını söylemedin şimdiye kadar. Şimdi adam dedi kaliteli mi olsun, normal mi olsun? Dedim kaliteli olsun. Taktı kaliteli. Tek parça aldım. Onlar ikili satılıyor biliyordum ben ama tek parçam olsun dedim. Tek parça, öbür tarafı sağlam dedim. Sorun yok. Önemli olan benim önümdeki silecek. Hakikaten taktı arkadaşlar. Bir çalıştırdım. Yani inanın ya, o kadar memnun kaldım ki bir anlık ya, müthiş temizliyor. Müthiş güzel. Hiç sanki yani yağmur yağmamış, su değmemiş gibi güzel. Öbürü iz bırakıyor, bırakıyor, biraz ıslak bırakıyor. Böyle biraz buharımsı bırakıyor. Yani gerçekten kalite çok önemli arkadaşlar. Madem kalite var, siz insanlara bunu sunun. Bazıları diyor ki ya pahalı diye insanlar almak istemiyor. Size ne kardeşim, sizi ilgilendirmez. Siz sunun insanlara, anlatın. Kararı o versin ya. Kendisi versin kararı, pahalı mı ucuz mu. Bazıları der ya, hani çok meşhur bir laf vardır. Ucuz mal alacak kadar zengin değilim der yani. Ucuz alırsın ama sürekli değiştirirsin. Sürekli değiştirirsin. Ben her yıl dedim ama ne her yıl arkadaşlar. Daha fazla değiştiriyorduk. Evet, kukamızda böylece çok göstermiş olduk. Harika bir ürün. Gerçekten alınmaya değer. Yoksa biliyorsunuz böyle tespihler 300'e, 400'e, 500'e, 1000 liraya kadar çıkıyor.
Ama el işçiliklerini arkadaşlar, el işçiliklerini alın. El işçiliğin ustaya emeğini verin. Hani $1000'lara falan değil. Araplara çalışanlara gitmeyin sakın. Araplara çalışanlara giderseniz onlar dolarlara alıştıkları için size dolar fiyatı verirler. Böyle TL ile çalışan arkadaşlara, ustalara giderseniz size güzel bir fiyat vereceklerdir. Kukasının malzemesiyle, her şeyle beraber yani muhtemelen bugünün şartlarına göre düşündüğümüzde alabileceğiniz bir fiyata size güzel bir tespih ya yapacaklardır ya da bize sipariş verebilirsiniz. Biz de yaparız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.